Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазарақәа рфакультет аҿы иахьатәи аамҭазы 150-ҩык инареиҳаны астудентцәа аҵара рҵоит. Дара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа алызхыз роуп. Аҟазара аҳра ахьауа афакультет факультетны ишьақәгылеит иаҳхысыз ашықәс азы. Убри аҟнытә иара адекан иалхрагьы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Аҟазарақәа рыҟәша аиҳабы Нугзар Логәуа афакультет анеиҿыркаа, аамҭала адекан инапынҵақәа наигӡон. Асахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ Нугзар Логәуа адеканс иҟаҵара адгылара арҭеит афакультет аҿы аус зуа аҟазацәа. Ари ҭоурыхтә даҟьоуп ҳәа азаҳҳәар ҟалоит, избан акәзар, Аԥсны аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны аҟазарақәа рфакультет аартны адекан даналаҳхуа иахьатәи амш азыҳәан ауп. Ари аҟазареи акультуреи рырҿиара аус аҟны даара иуӷәӷәашьа аҿоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Иацы аус аауазар 100%-к, иахьанахыс аус аауроуп 200, 300 инеиҳаны ҳаԥсҭазаара уи иахҭнаҳҵароуп, избанзар, ари аҩыза аҭоурыхтә ашьаҿа Аԥсны азыҳәан, аԥсуаа ҳзыҳәан, Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан даараӡа ҵак ду змоу акоуп. Нугзар Ҷаҷыкәа-иԥа абра аҳәынҭқарраҿы ауниверситет аҿы дааины еиуеиԥшым алкаақәа ҟаҵаны, анапхгара шьҭыхны, иахьатәи абри афакультет аиҿкаараҟын даараӡа аџьабаа збаз уаҩуп ҳәа абас ҳҳәар ҟалоит, ус егьыҟоуп, уа амакра иаҭахӡам ҳәа ауп сшыздыруа. Егьыс абри афакультет аартраҿы аҳәынҭқарра аиҳабы ахада иоума, ауниверситет аиҳаб иоума, аректорат иалахәыз аҵарауаа, учёный совет ҳәа зырҳәо роума, шәоума, зегьы зхырхәанҭа ауп ҳәа шәасҳәоит, избанзар, аԥсуа жәлар зқәымгәыӷуаз хҭысны иҟалеит. Сызхагылоу аҵа абжьаратәи апрофессионалтә сахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҿы саргьы нас аҭакԥхықәра зду аӡә иаҳасабала, уаҵәтәи ҳҵаратә система акнаҟаҵара азыҳәан, ҵәҩанҵәы хыхьи ҵаҟеи жәытә система уигьы цәгьаӡам, аконструктивтә знеишьақәа ҳасаб рзутәуп, убри сара аперспектива аман избо, шьарда аҽеиҵыхырҭа, Аԥсны аҵеира акадрқәа рааӡарҭа еиҳау аҵарадырра аҟынӡа ихагалан, Аԥсны Ареспублика аҩныҵҟа иалыршан абри аҩыза аҭагылазаашьа ахьаԥҵо, ари даараӡа насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәо. Аиԥылараҟны ажәахә ҟаиҵеит Нугзар Логәуа аҟазарақәа рфакультет ашьақәгылара шыҟалаз, изнысыз аҭоурых, аԥхьаҟатәи агәҭакқәа уҳәа дырзааҭгылеит. Зегь раԥхьа иргылан сынтәа иаатуеит иҿыцу ахырхарҭа, амузыкатә хырхарҭа аганахьала. Уи ахори адирижиорцәа, ахор адирижиорцәа рааӡара иазкуп. Ахор дирижиорцәа даара иаҭахуп иахьа Аԥсны. Убри азыҳәан, убри ахырхарҭала аҵаратә планқәа зегь шьақәыргыланы, ишьақәырӷәӷәаны иҟоуп сынтәа, раԥхьатәи агәыԥ ҳадаҳкылоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Убыс атеатр аганахьалагьы аус аҳауеит, уаанӡагьы аус ауан актиорцәа рыдкылара, сынтәа убырҭ инарҷыданы аԥсуа драматә театр азыҳәангьы гәыԥк аҳәара ҟарҵеит, убри агәыԥ аҳәара ҳазхәыцуеит. Имҩаԥган абжьаҭара, уи алҵшәақәа рыла еилкаахеит еицҿакны Нугзар Логәуа ибжьы ширҭаз. Аҵараиурҭа аԥҟаԥҵа инақәыршәаны, афакультет аҵарауаа рхеилак аӡбамҭа анаҩс ауниверситет аҵарауаа рхеилак ишьақәнарӷәӷәароуп. Ари ауниверситет мацара акәӡам, аԥсуа милаҭ, аԥсуа жәлар рҭоурых, ркультура инагӡаны иаазырԥшуа, иныҟәызго факультетны иҟалеит иахьа. Агәра згеит афакультет аԥсуа хәыҷқәа аҟазарахь абзиабара змоу рааӡара шалшо. 1991 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аҿы асахьаҭыхратә ҟазара азанааҭ аартын. Усҟан астудентцәа аҵара ддырҵон Валери Гамгиа, Амиран Адлеиба, Ирма Гәыблиа, Рауф Барцыц уҳәа аҟазацәа. Хәыҷы-хәыҷла азанааҭ аҟыбаҩ ҷыда злаз акадрқәа рыла ихаҭәаауан. 1997 шықәсазы асахьаҭыхратә ҟазара акафедра аартын. Уи напхгара азиуан асахьаҭыхҩы, аграфик Руслан Чхамалиа. 2007 шықәсазы акафедраҿы адизаин азанааҭ ҩ-хырхарҭак аманы иаатит. Урҭ акостиум адизаини аграфикатә дизаини роуп. 2010 шықәсазы асахьаҭыхратә ҟазара акафедра анапхгара азиуит асахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ Лаша Габелиа. 2013 шықәсазы акафедра алахәылацәа еиҿыркааит ихьыԥшым асахьаҭыхыҩцәа реидгыла «Аԥсны арт». Уи аахижьҭеи ауниверситет ашьаҭала жәларбжьаратәи арт-пленер «Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа» мҩаԥысуеит. 2016 шықәсазы аҟазарақәа рҟәша аартын, иара анапхгара азиуан асахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩ Нугзар Логәуа. Убасгьы араҟа актиортә ҟазара ахырхарҭагьы аус ауеит. Зегь раԥхьаӡа игылоу ара иара афакультет аҟалара хҭыс дуны иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уи акыр абиԥарақәа аџьабаа адырбалахьан, аиҳабацәа, аԥсуа ҟазараҿы аус зуаз асахьаҭыхыҩцәа еиҳарак. Уи аҟынтәи иахьатәи ахҭыс убырҭ зегьы ирыбзоуроуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи рыбзоуроуп аус зуа, иахьа уажәраанӡа аҟазарақәа рыҟәша ҳәа изыхьӡыз аҟны аус зуаз аколлектив, изуа иахьагьы. Иахьа уажәшьҭа ифакультетхеит, ари иарҭбаауеит амҽхак. Ари ахырхарҭа аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Ҭемыр Ӡиӡариа, Адгәыр Амԥар, Саид Возба, Алхас Кәырмазиа уҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.